너는 내 때 어디 시계나 시디고요. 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 loodan no, , et ta jõudis kenasti koju ei loe , kas tema lund või vihma maandub samaväärselt kõik ja kõik on sama käega löödud kõik plakatid mu seinale mõni plingib kolmas , vilgub 12 minti , seisan veel kollane , kollane heal ei tea , kas läheb kaubik punane furgoon või valge kabriolet või juppis Jorsi Audi kõige külmem kevadil vastas aknad tornid kaunis taunil kiirustajaid joostes ise nagu segane läbi okste pargi pinkide ja muda elan veel tahan lihtsalt jutustada mitte millestki selle ei ole tagamõtet pime vihm ilmast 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 valust atmosfäärist trahvid lõvisevad automaatselt aga käsikiri ammu käärib